今天是25号，我们到了 Olympic National Park， 这是 Whole Rainforest。我被跟傻过，我被跟傻过。你看，有一个 like， 你看这个清澈见底的小河。alligator looking moss. Looks like an alligator. 很清澈的哦。对呀。啊。这边雨量太多了，所有的树都爬满满的。Don't care. 哦，还有这个 Giant Sequoia。对呀。Oh my god. 嘟嘟嘟嘟。嘿，妈妈，你看这里说 no coins。哦，叫你不要在那边许愿呐。他说 That's kind of annoying. Yeah， 因为这是直接会丢到 plant 上面啊，根本也不会丢到水里面啊。你确定？那你丢到那里。下面有没有 coin？ 没有。因为 it says. It says， 但是还是有人会很無聊啊，对不对？就好像妈妈叫你不要做什么，你就要去做啊。Yeah, Peter. Right? Kind of like that. Isn't awesome? Let's go.